Ageffur i d-yuɣalen s waṭas i tmurt n Leqbayel ussan-agi yegla-d s wedfel deg yiḍ n wass n letnin ar ttlata n taggara n waggur-agi-nni n décembre 2014. Adfel i d-yeɣlin deg yiḍ yeṭṭef tiɣaltin d tudrin d tɣiwanin i d-izgan ɣef leɛli n 600 lmitrat. Am akka d-tettwalim di ttṣawra-agi-nni i d-neṭṭef s lebɛid n tamiwin n Irǧen, Wagnun akk d At Dwala. Meɛna adfel i d-yeɣlin kter n waya yella-d di tama n Ɛin Lḥemmam, At Ziki d Buzgan, akk d tamiwin ɛlayen anda llan iberdan yettawin ɣur Bgayet akk d Tubiret, am Tirurda akk d Icellaḍen d Criɛa rrif n Ifri Iwzellagen. Adfel i d-yeɣlin yegla-d s waɣlaq iberdan-agi-nni akked wiyaḍ nniḍen. Akka d-tettwalim abrid-agi ideg xlant deg-s tkeryas i tṣebḥit n wass n ttlata, yettawi ɣer tama n Irǧen. D lɛalama akken abrid yettalin alamma d Larebɛa n At Yiraten, ruḥ akkin alamma d Ɛin Lḥemmam, ad yili yuɛer tikli deg-s s tkeryas. Adfel i d-yeɣlin yeṭṭef ula d leɛli n taddart n Rǧawna i d-yezgan sennig n temdint n Tizi Wezzu. Ɛla ḥsab ssrabes n tegnawt, mazal adfel ad ikemmel ad d-yeɣli ass n ttlata. Ayagi merra igellu-d s lxuf n tuɣalin n ttṣawer-nni n furar 2012, anda aṭas n tamiwin n tmurt n Leqbayel nneɛtabent i lketṛa n wedfel i d-yeɣlin. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. Teddiḍ-d, maɛlic.